Shalom. Selamat hari Minggu dan selamat beribadah kepada semua jemaat dan jemaat tamu yang mengambil bagian dalam ibadah kita hari ini. Semoga ibadah dan persekutuan kita semakin menguatkan iman dan kasih kita kepada Tuhan Yesus Kristus. Saudara-saudara jemaat HKBP Makassar yang menderita sakit dan mempunyai beban atau pergumulan, kiranya Tuhan memberi kesembuhan dan pertolongan. Kepada jemaat yang telah memberi perhatiannya kepada gereja ini, kiranya Tuhan memberi berkat yang berkelimpahan. Lau mangarade rohatta mamasui parmingguon, marende mahita sian buku ende nomor walu, ayat sada sahat rodi ayat tolu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Tigordo akadalan ni Jehovah, jala halak partigor mardalan disi, alayanggo halak parjahat, tarsuladit do disi. Haleluya. Haleluya.
martangiang mahita. Ale Tuhan debata para siroha jalana bonar, mauliate hudok hami aladap di pabisar hot hami barita na uli, na manondangi rohan nami, ay alani i ubahin hutada hami ho dohot lomoni roham, di pangido rohan nami naing mangulaon lomoni roham hami saliling di ngoluon, jalan naing martua hami bahenonmu. Sai parbadiai marohan ami marhiti-hiti tondim, jala pargogoy mahami mangorom hisap-hisap, dohot manggotapon roha portibion. Sai palas marohan ami mangoluiho alani anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marinde mahita sian buku ende nomor 238 ayat sada dohot pitu. Tatangihon ma patik ni debata, ima patik parjolo saat rodi patik paupaton. Patik parjolo, ahudo jahoba debatam ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu manang aha nadi banua gijang, dohot nadi banua tongaon, ro di nadi bagasan aek, nadi toru ni tano yang go tunggabe si sombaon manang sioloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon goarni debata, yang go soture dalanna, ay hona uhumna dosogut, akana marsineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiaun hari minggui, dina onom arima ulahamu nasa si ulaunmu, alayanggo ari papituhoni, ari paradianan ni jauba debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dina sadari, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isini hutani halakpe, nama ngebati hutam. Ai dina onom ari do di topa debata, langit dot, tano dot, laut dot, nasa isina. Dungi maradian do ibana diari papi tuhoni. Di bahaini do ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradianan nai jala di parbadiai. Ima sahatna, atong rap mangido gogo mahita tu debata, lau mangulahon na hombar tu patiki. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Marinde mahita sian buku ende nomor 170 sada,
ayat sada dohot 2. Tato potima dosata nagodangi tujoloni debata, tapau dukbe marawata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na sohatu dosan, para sirohami dahami nadangolon, narodo hami tujolom manopoti dosanami nagodangi, di bagasan hajahaton dohami tubuh, jaladang adong hapor seon di bagasan rohanami hian. Saluhu dohami manimbil sian akka dalanmu, masai godang do pangaloson nami di patikmu, alai ingot mahami ale Tuhan, alani denggani basam dohot asini roham. Sai unang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami, dohot pangalasion nami. Sai ingot mahami hobar tu asini roham, dohot denggan ni basam, ala ni guarni mu, ale Tuhan Yesus marpamuati maroham, di dosa nami nagodangi. Amin. Tabi gima baga-baga kasesaani dosata. Songonondo hatani Jehovah, unang ho mabiar ay ahudo siluluhok ko, nunga pola hujo ugormu, audo napunaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Marende mahita sian buku ende nomor 765 ayat sada.
Tabegema hatani debata turpuk di hari mingguon, ima natar surat di pasal men ono 22 ayat sada saat rodi ayat 5. Pesalmen ono 22 ayat sada saat rodi ayat 5, tajahama margat tisorin. Soso marha nalhomhon debata. Ende sian si David. Holan ibanado partano batoku, dohot hatuauku. Sai martup-tupi nasida naeng mangojar hot ibana sian hati bulon nai. Mangapian digabus, masu ia pamanganna, hape mamurai do yang goroana sida di bagasan. Ima saatna, martua do akan natu mangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor 715 ayat 2 dohot tolu.
taha tidak kon maha porsyautai, songon na hina tidak kon idongata saha porsyaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsya di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, na tumopa langit dotano. Au porsya di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasa sadai, imana tinubuon ni si Maria, na gabe-gabean sianton di parbadia, andorang soha bubuan. Ido tuhatta na tumaon na bernit, di panghuman ni Silatus, na matetar pajal do ibana diau pinar silang, na tuat tu banua toru dung di tanom, na mulak mangulu diari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu syamun ni debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani. Di sima ibana, pai mamulak sugot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tondi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopani halak Kristen aka nabadia, dohot dihasesaan ni dosa, dohot diatai namandok, mulak mangulu sugut daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan na ros sudah. Amin. Kor wilayah Galatia.
Kor Parumpuan Gabungan.
Warta Jemaat. Shalom. Horas ma dihita saluhuna. KBG Ma'amanginang untuk warta jemaat kita pada minggu hari ini. Warta jemaat kita pada minggu hari ini dengan topik Posma Rohamuna Unang Hamuma Biar. Tenanglah, jangan takut. Yang pertama, nama minggu kita hari ini adalah minggu ke-10 setelah Trinitatis yang berarti ketritunggalan Allah. Yang kedua, statistik jumlah jemaat yang mengikuti ibadah pada hari Minggu tanggal 2 Agustus 2026 sebagai berikut. Ibadah bahasa Batak berjumlah 311 orang, ibadah bahasa Indonesia berjumlah 127 orang, ibadah di Sekolah Minggu Makassar berjumlah 124 orang, dan live streaming berjumlah 28 akun. A2 berita pernikahan, warta pertama dan warta kedua akan menerima pemberkatan pernikahan Saudara Junianto Silaban, putra dari Bapak Viaktor Silaban almarhum, dan Ibu Rumli Borupakpahan, Jemaat Gereja HKBP Makassar, Resort Sulawesi Selatan, Distrik 17 Indonesia bagian Timur, yang beralamat di Jalan Bitoa Raya, Blok 2 nomor 24 Antang, dengan Stefani Intan Marito Boru Sialagan, putri dari Bapak Aji Sialagan, Ibu H. Boru Pasaribu almarhum, Jemaat HKBP Tomuan Resort Tomuan, Distrik 5 Sumatera Timur, yang beralamat di Jalan Dalil Tani, Pematang, Siantar. Pemberkatan pernikahan akan dilaksanakan pada hari Sabtu, tanggal 15 Agustus 2026 pukul 09.30 WITA, bertempat di Gereja HKBP Makassar, Resort Sulawesi Selatan, Distrik 17 Indonesia bagian Timur. Kiranya Tuhan Yesus memberkati rencana dari putra-putrinya. Ketiga, Dewan Koinonia. Keempat, Dewan Marturia. Kelima, Dewan Diakonia. Gerakan Rp5.000 untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. Yang keenam, Kesekretariatan. Pada hari ini Minggu tanggal 9 Agustus 2026 kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. Yang kedua, pada hari Minggu tanggal 16 Agustus 2026 yang akan datang kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar untuk pos pelayanan gua. Marilah kita memberikannya dengan sukacita. Yang ketujuh, pelayanan kebaktian wilayah masuk pukul 19.00 WITA. Yang pertama di wilayah Kolose pada hari Selasa tanggal 11 Agustus 2026 bertempat di rumah keluarga Amang SH Manurung, Inang AYL Boru Sirait dengan alamat Gedung Sekolah Minggu. Yang kedua di wilayah Efesus pada hari Rabu tanggal 12 Agustus 2026 bertempat di rumah keluarga Inang Nyonya PR Manalu J. Boru Simatupang dengan alamat Jalan Todopoli 7 nomor 36 Makassar. Yang ketiga di wilayah Galatia pada hari Rabu tanggal 12 Agustus 2026 bertempat di rumah
Mamang Situa JB Huta Galung, Inang H Boru Huta Barat dengan alamat Jalan Galangan Kapal, Kompleks PT IKI nomor 6. Kedelapan pengumuman. Yang pertama, KOR Wilayah. KOR Wilayah yang melayani di ibadah minggu kita pada hari Minggu tanggal 16 Agustus 2026 yang akan datang adalah dari wilayah Efesus. A2, ibadah di pos pelayanan Gua. Pada hari ini Minggu tanggal 9 Agustus 2026, paduan suara yang melayani ibadah di pos pelayanan Gua adalah dari KOR Remaja. Pada hari Minggu tanggal 16 Agustus 2026 yang akan datang, paduan suara yang melayani ibadah di Minggu pos pelayanan Goa adalah dari KOR Parupuan Parari Kamis. A3, pelayan firman Tuhan. Pada hari ini Minggu tanggal 9 Agustus 2026 yang melayani firman Tuhan di dalam ibadah kita di bahasa Batak adalah Bapak Pendeta Antonius Situmeang STH, Pendeta HKBP Resort Papua Barat. Seluruh jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat datang dan selamat melayani di HKBP Makassar. Tuhan Yesus memberkati pelayanan hambanya. A4, ibadah pelayanan pos Parepare. Pada hari ini Minggu tanggal 9 Agustus 2026 akan dilaksanakan ibadah minggu di pos pelayanan Parepare yang dipimpin oleh Inang Pendeta Boru Sinaga STH, Pendeta Fungsional HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan bersama dengan Punguan Ina Deborah. Ibadah masuk pada pukul 16.00 WITA. Tuhan Yesus memberkati semua jemaatnya. Bagian A5, pencarian dana Krisman SMA Negeri 2 Makassar. Pada hari ini Minggu 9 Agustus 2026, panitia pelaksana latihan dasar kepemimpinan LDK Kerukunan Siswa-siswi SMA Negeri 2 Makassar akan melayani pujian di ibadah bahasa Indonesia dan akan mengadakan pencarian dana melalui penjualan makanan di halaman gereja. Adapun pencarian dana tersebut untuk digunakan pada latihan dasar kepemimpinan mereka. Panitia sangat mengharapkan partisipasi dari kita semua jemaat. Tuhan Yesus memberkati. Bagian A6, acara perayaan Hari Ulang Tahun Kemerdekaan RI yang ke-81. Pada hari Senin 17 Agustus 2026 adalah hari ulang tahun kemerdekaan negara kita, Republik Indonesia yang ke-81. Gereja HKBP Makassar akan melaksanakan upacara bendera dan akan dilanjutkan dengan penyerahan penghargaan bagi anak-anak jemaat yang berprestasi. Setelah kegiatan tersebut di atas, akan dilanjutkan dengan kegiatan lomba sebagai berikut. Yang pertama, lomba make up by Implora. Yang kedua, lari dengan tanduk memakai sarung. Yang ketiga, sambung lagu. Yang keempat, kata berantai. Yang kelima, lomba estafet karet dan memasang karet di kepala. Dengan catatan, lomba akan diikuti antar wilayah, konsumsi makan siang oleh wilayah masing-masing, dan hadiah disiapkan secara mandiri oleh panitia pelaksana. Bagian B, jemaat yang sakit. Mari kita dukung dalam doa bagi jemaat HKBP yang sedang dalam kelemahan tubuh, baik yang berada di rumah maupun di rumah sakit, yaitu yang pertama Inang Nyonya Insinyur M. Simatupang Boru Simanjuntak, yang kedua Inang Nyonya Situa B. Banjarnahor Boru Manulang, yang ketiga Nona Parulian Boru Pasaribu, yang keempat Amang Aha Manuru, yang kelima Inang Nyonya W. Naibahu Boru Pasaribu, yang keenam Inang Nyonya E.C. Sitorus Boru Panjaitan, yang ketujuh Inang Nyonya MP Silitonga Boru Samosir, yang kedelapan Inang Nyonya V. Silaban Boru Pakpahan,
yang ke-9 Amang H. Sitorus Pane, yang ke-10 Amang Situa H. Simanukalit, yang ke-11 Inang Nyonya H. Simanjuntak Boru Bakara, yang ke-12 Inang Nyonya YS Tambunan Boru Simanjuntak, yang ke-13 Inang Nyonya TP Sigalinggi Boru Silaban, dan yang ke-14 Amang Rinto ZM Nababaan. Bagi jemaat yang keluarganya sakit dapat memberitahukan kepada sekretaris gereja, kiranya Tuhan Yesus memberikan kesembuhan bagi jemaatnya. Bagian C, jemaat yang berulang tahun kelahiran. Daftar jemaat yang berulang tahun dari tanggal 10 Agustus sampai 16 Agustus 2026, ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu, ulang tahun kelahiran remaja sampai dengan dewasa, maupun ulang tahun pernikahan. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan selamat ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. Untuk laporan keuangan dan pengeluaran maupun saldo akhir kita dapat Amang dan Inang lihat pada warta jemaat yang telah dikirimkan di WA grup kita wilayah masing-masing. Amang dan Inang, kami mohon izin untuk membacakan pesan Sinode HKBP Distrik ke-17 Indonesia bagian Timur yang telah dilaksanakan di Kupang pada tanggal 4 sampai dengan 6 Agustus 2026, di mana dari HKBP Makassar dihadiri oleh Amang Pendeta Resort, Amang RJ Simamora, dan Inang Situa dari Ketua Dewan Diakonia Inang Situa Boru Silain. Dapat kami bacakan sebagai berikut. Kepada yang terhormat seluruh warga jemaat dan majelis jemaat HKBP Distrik 17 Indonesia bagian Timur, dengan pimpinan pendeta resort, pimpinan jemaat di tempat masing-masing. Damai sejahtera bagi kita semua di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Raja Gereja. Di dalam kasih, ketaatan, dan kerendahan hati di hadapan Tuhan, HKBP Distrik 17 Indonesia bagian Timur telah melaksanakan Sinode Distrik pada hari Selasa sampai dengan hari Kamis pada tanggal 4 sampai dengan 6 Agustus 2026 bertempat di HKBP Kupang, Nusa Tenggara Timur. Sinode Distrik ini dipimpin oleh Preses HKBP Distrik 17 Indonesia bagian Timur, yaitu Amang Pendeta Samuel CH Sitompul MTH MM, dan dihadiri oleh semua resort, yaitu terdiri dari 17 resort dan 1 persiapan resort, terdiri dari para pendeta, pelayan tahbisan dan lainnya, utusan Sinode Godang, utusan Situa, dan utusan jemaat kesenyoda distrik, serta unsur-unsur pelayan distrik. Sinode distrik diawali dengan ibadah dan perjamuan kudus sebagai ungkapan bahwa seluruh percakapan, pergumulan, evaluasi, dan keputusan sinode itu berlangsung di bawah terang firman Tuhan serta tuntunan Roh Kudus dan diakhiri dengan ibadah. Sinode distrik berlangsung dalam terang tema pelayanan HKBP di tahun 2026, beriman dan berhikmat di era kecerdasan buatan, Amsal 3 ayat 5, dengan subtema Sinode distrik, keluarga sebagai sekolah iman dalam membentuk generasi yang bijak memanfaatkan kecerdasan buatan. Tema tersebut diterangkan dengan lebih luas oleh narasumber, yaitu Pendeta Samuel Benyamin Pandi MTH sebagai Ketua Sinode Gereja Masehi Injili di Timor GMIT, dengan menegaskan bahwa gereja dan keluarga tidak perlu takut terhadap artificial intelligence AI, tetapi harus menggunakannya
Teknologi hendaknya menjadi alat yang membantu manusia, bukan menggantikan Tuhan. Relasi keluarga atau tanggung jawab mendampingi anak. Maka sikap yang tepat adalah penggunaan teknologi harus dalam rangka melayani manusia, bukan menguasai manusia. Gereja harus pro manusia, pro anak, dan pro hikmat. Peserta Sinode Distrik menyampaikan apresiasi dan terima kasih kepada atas seluruh pelayanan dan kinerja HKBP Distrik 17 Indonesia Bagian Timur sepanjang tahun pelayanan 2026, termasuk pertambahan pos pelayanan, persiapan pembentukan resort, serta pelayanan gereja-gereja HKBP kepada para mahasiswa di berbagai perguruan tinggi dalam wilayah pelayanan distrik. Sinode Distrik juga membahas program dan anggaran tahun 2027 serta menggumuli draft amandemen kelima aturan dan peraturan HKBP yang akan dibawa ke Sinode Godang HKBP tahun 2026. Seluruh rangkaian Sinode Distrik berlangsung dengan baik, tertib dan penuh sukacita, sehingga seluruh jemaat dan para haladu diharapkan turut berpartisipasi dan mendukung pelaksanaan program yang telah ditetapkan. Seperti yang tertulis di Mazmur 126 ayat 3, Tuhan telah melakukan perkara besar kepada kita, maka kita bersuka cita. Demikian pesan Sinode HKBP Distrik 17 Indonesia Bagian Timur ini disampaikan. Kiranya Tuhan Allah memampukan kita melaksanakan seluruh keputusan, program dan komitmen pelayanan yang telah ditetapkan. Tuhan Yesus Kristus, Raja Gereja, memberkati seluruh jemaat, resort, pelayan, dan keluarga besar HKBP Distrik 17 Indonesia Bagian Timur. Kupang, 6 Agustus 2026, teriring salam dan doa atas nama peserta Sinode HKBP Distrik 17 Indonesia Bagian Timur, Reses Pendeta Samuel C. Sitompul MTH MM. Amang dan Inang, demikian untuk warta jemaat kita pada minggu ini. Tuhan Yesus memberkati. Mauliate. KOR Gabungan Remaja NHKBP.
Kor Ama Ebenezer.
Marende mahita sian buku ende nomor 700 sia Uhud padalan pelean. Dameni debatana sumurung sian saluh naroha, ima mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin.
Horas madihita salukna. Barita nauli hatani dibata imana tersurat di Evangelium ni Matius bidu 14 ayat 22 sahatu 30 odo hatani tu hatta hujau kami madihita. Mardalan Tuhan Yesus di sisik ni tau. Dungi di das-das Yesus ma akasisianna marparau pajuluhun tu baribaan asa dipamuli jolo natoropi. Jadi dung saut dipamuli nakok ma sasadasa tu dolok martaniang asa dung botari holan sahalak na nama disi. Alayang ko parawi nung ngatarholang sian pasir. Jala disosak galubbangido nasida. Ay alodo alugui tu nasida. Jadi martahitahuak manuk Roma Jesus madapoton nasida di sisik ni tao. Jadi dung diida sisiani ibana mardala di sisik ni tawi marlangan manasida diri putoddi. Pola menganggu kibe nasida siat biar ni roha nasida. Alai pitor dipakulingi Jesus manasida nin nama pos marohamuna ahudo unak kamu mabiar. Nunginin na si Petrus mangalusi ibana ale Tuhan anggoho do hape dok nauro mandapot toko mardalan sian aiki. Gabi didok ma Roma tong. Jadi mijur ma si Petrus sian parawi mardalan sian aiki madapot ton Yesus. Alay mamering alogo nagugui mabiar maibana. Jadi naing lonong ma. Gabi di jauhon Tuhan palua au. Jadi pitor di surdukot Yesus matangan nama nakup ibana. Jala di dokma tu ibana. Eho siotik hapor siaun. Ahama pola gangguruham. Las bongok manasida tu parawi. Jadi soma alugui. Jadi disobbahalak na di parawi maibana akanin nama tutudoho anak ni debata. Di dalam bahasa Indonesia dikatakan Yesus berjalan di atas air. Sesudah itu Yesus segera memerintahkan murid-muridnya naik ke perahu dan mendahulinya ke seberang. Sementara itu ia menyuruh orang banyak pulang. Dan setelah orang banyak itu disuruhnya pulang, Yesus naik ke atas bukit untuk berdoa seorang diri. Ketika hari sudah malam, ia sendirian di situ. Perahu murid-muridnya sudah beberapa mil jauhnya dari pantai dan diombang-ambingkan gelombang karena angin sakal. Kira-kira jam 3 malam datanglah Yesus kepada mereka berjalan di atas air. Ketika murid-muridnya melihat dia berjalan di atas air, mereka terkejut dan berseru, "Itu hantu!" Lalu berteriak-teriak karena takut. Tetapi segera Yesus berkata kepada mereka, "Tenanglah, aku ini, jangan takut." Lalu Petrus berseru dan menjawab dia, "Tuhan, apabila engkau itu, suruhlah aku datang kepadamu berjalan di atas air." Kata Yesus, "Datanglah." Maka Petrus turun dari perahu dan berjalan di atas air mendapatkan Yesus. Tetapi ketika dirasanya tiupan angin, takutlah ia dan mulai tenggelam lalu berteriak, "Tuhan, tolonglah aku." Segera Yesus mengulurkan tangannya memegang dia dan berkata,
Hai orang yang kurang percaya, mengapa engkau bimbang? Lalu mereka naik ke perahu dan angin pun redahlah. Dan orang-orang yang ada di perahu menyembah dia, katanya, sesungguhnya engkau anak Allah. Demikian firman Tuhan. Amanginang ada orang sosaha tate, upatadahu kami majuri namin ang penga di pabua di titingta kami padita Antonius Situmeang. Jadi makubasi nuaing di Papua Barat sa sitongna Papua Barat Daya do. Alai molo Papua Barat atong amanginang di Manokwari do. Jadi molo HKBP Papua Barat. Alai memang tinong surat tu kantor pusat do tu distrik asa diganti warna nian gabi HKBP Papua Barat Daya. Na tepatna berada di Sorong. Jadi di Sorong do kami makubasi padita resort jala adong do disi pagarata ima HKBP Raja 4 dohot HKBP Teminabuan na baru dope dibentuk na hari Minggu na salpo pospel ay mas ate. Jadi ate biya mo amanginang nang tu Raja 4 kon melalui Sorong do boy hita pajupang ate babohamu tu penguasa wilayah bahasa boy rap hita marsaur disi dainang boru ni rajai rap do dison jonjong maju boru ni rajai boru purba ate ido boru purba. Jadi toluma dak danak dua bawa sada boru namar goar Jorel Situmeang napaduahon Jopian Juan Situmeang napatuluhon Joy Situmeang. Itu double jo ibana. Dainang si matuai boru tapu bolon. Dainang pangitubu boru pajetan. Jadi asal boru nirajai sian parduser utehe pardul sanggul. Oh iya. Iya. Jadi amanginang laos sidung sian sino di distrik do kami rak do amang paditat tadi son jala ada orang so berangkat tu Papua Barat tu Sorong ya jalo di som maju kami makubasi amanginang jala pinoto do sejarah ni Papua Baraton akan di luar ni regio sejarah ni meresok tu Makassar do asing ni Kupang ati ya Papua dohot Sulawesi Sudemei akan manginang ba adong do jinah sejarai nama resok tu Makassaron jala di kesempatanon mulia tema di amang padita si Mamora di son jala las boy kami makubasi di son do keluarga secara khusus ma baru tinadape inang boru silitongaon inang padita boru silitongaon ibu guru nami SMA HKBP SMU HKBP 2 itu. Jadi boy do gabi agak grogi do biar berjamita ala guru nami ibu on ando pebun nama ranon abado murid ton inna jadi ale las doroha las ompu seperti kian boy kami pajupang do tita amanginang di tonga-tonga ni parsaurata di bagasa sadarion salinai donon nami matuhita horas madihita.
damang dainang na hinalongat di bagasan Yesus Kristus. Didokdo topik ni minggon pos marohamuna unak kamu mabiyar. Tenanglah, jangan takut. Ahado pos nirohai. Pos niroha ido mabain margugu. Pos niroha ido mabain marhatuaun sahalak laho madalani pernguluan. Pos niroha ima kepercayaan amanginang. Jadi alona ganggu niroha do. Jadi di tonga-tonga ni hapor siot tape amanginang masariko do hita di bagasan pos niroha. Ala molo di bagasan ganggu niroha do hita gabe di bagasan roha biar. Ale topik ni minggu didok pos marohamuna unak kamu mabiar. Dang holan pangapulio ni ale sada paretta doi nasian debata. Ido amanginang. Alani pos marohamuna unak kamu mabiar songon topik ni mingguon ido nataida diturpukon. Jala ido nadidok ni Tuhan Yesus tu sisianna. Taida ma diturpukon akka manginang. Totu ahado namasa di nama mengadupi panosak ni galubbangi. Jala taida do diturpukon akka mang akka inang. Jadi mulut tabereng di sebelum-sebelumna dung ditamuai Tuhan Yesus mangan 5.000 halak. Jadi pitor disuruh mamuse do akka sisianna marparau tu baribaan. Ale yang go Tuhan Yesus tinggal do jala sanga dope laho martangiang jala pitori madapoton sisianna. Amanginang ahado namasa dung madapot to sisiani Tuhan Yesus diparawi Roma akka haba-haba. Nagugu pola do diombang ambingkan alani guguna. Amanginang pola do di bagasan biar niroha. Dang ditadda sisiani na adung Tuhan Yesus Kristus. Dang ditadda sisiani na Tuhan Yesus mardalan di tahun ni sisiki. Pola do songon nataida naking diturpukon bah. Nabi gudui hantu na merdalan di tahun sisiki, mereka penuh dengan ketakutan. Alani hata ni tuhata songon topik ni mingguon pos marohamuna auro dang pola hamu mabiar disi. Amanginang ahado na yang dohonon marhite turpuko. Na parjolo taingok ma bahwasana taringok tu nababiaron jojok do hita songon sisianon. Jala hita pihak amang akainang di bagasan biar niroha do. Alani hata ni tuhata na di pabua marhite turpukon di togu-togu perdalanan ni tuhata ido hita perdalanan
akka namasa di tonga-tonga ni ngulutta nang pehita mangadupi akka galubbangi nang pehita mangadupi nang akka badai songon namasa tu sisian na diso. Jadi songon akka parjamita se digobarhod doon tu akka na naik perahu. Jadi kalau kita naik kapal, maka ada yang namanya gelombang yang kecil dengan gelombang yang besar. Jala ikon tadu pidui akka amang akka ina. Ido nama sape dikobar hodo taringo tu galub bangon di rumah tanggata. Dikobar hodo galub bangon tu akka masalah nata adupi. Dikobar hodo galub bangon ditiki mangadupi akka parsahito kita doh lam na asin secara khusus ma di tonga-tonga ni keluarga ido se urok ko kami amanginang molo majami tahun di pernikahan saya huruf do kita tidak boleh menghindari yang namanya masalah itu. Dan itu ada di tengah-tengah keluarga. Alai kita bisa harus mampu untuk menghadapi yang namanya persoalan di tengah-tengah keluarga itu. Bukan untuk dihindari. Jadi kutadupi do amanginang persoalat di tonga-tonga ni ngulut. Parnguluat akka namasa di tonga-tonga ni ngulut. Suka duka. Kita harus bertahan. Kita harus kuat menghadapinya. Itu seuroko kami musia manginang nama rumah tangga pe tidak ada yang tamat. Isya adok kita manginang apalagi hamu akka amanami inanami setabi na lansia madok saya sudah tamat berkeluarga. Ranga dong ngati. Harus belajar dan terus belajar terutama dalam firman Tuhan. Amanginang nang dihita saluna. Napaduahon di ahadon yang dohonon marhite terpukon imanaking rasa biari. Jadi mabiar dohita buhado akka masa depan. Mabiar dohita molo taadopi akka parsahiton. Mabiar dohita molo mangadopi akka zaman ni sonaryo. Jadi naking molo tasima amanginang menarik dona di Papua Marhite Sinodi Distriki ima adong sada sesi na pidadar ni ketua GMIT Gereja Masehi Injili di Timur ima Padita Samuel Pandi. Jadi di Papua Ibana do taringo tu ayon na memang kita sudah di zaman sekarang ini kita sudah melakukannya. Alai adong rasa biar tuaka sudut noposo tuaka yanak kota karena tidak terlepas nga nasida nama akka suduk no poson mamake ayo ay moluhita so adong dope pola songoni apalagi akka nama rubur 40 tahun tu gijak. Jadi adong do di sini ditekankan ya itu sangat baik
tetapi jangan disalahgunakan. Itu. Allah di perkembangan di Sonarion tidak terlepas doi. Di hati dakon ketua GMITI do nangpe ketua sinodi nasida alai ianakodna ba juara sada game online ni. Jadi ba alai ima jo situasina do songo dia cara asa unang nian songo naking gabe menjurus kepada hal-hal yang negatif dohot na asing. Nah itu. Jadi nagabe sada suku-sukun amang inang bohado pakilalata di zaman ni Sonarion. Sonang dohita manang di bagasan biar ni roha. Molotai mangida hita taringo tu sistem kemudahan-kemudahan ni Sonarion no iba tong aka mang akainang. Aka online on dok majo si panganon. Berarti ngatabu bin wain. Ngaboy be memesan si panganok kita. Ngido. Cepat. Aka nata pangido siap saji do. Instan do. Nunga serba instan be do lam na as. Jadi hidup bain gabeninna yang berumur 30 tahun ke bawah nang diboto be mangalopa. Apalagi akaina, akka ibu-ibu, akka naposo perempuan. Bukan begitu naposo perempuan di sini. Tahu enggak mangalopa, memasak. Iya. Akka nama rumur 40 tahun tu gijang do. Malo-malo mangalopa. Ala dang masa do pe ayon, dang masa do pe goput-goputon. Dang masa do pe memesan si panganonon. Itu. Ala molo sumangan. Molo sumangan lupa banang banga, dang mangan. Ba atura parma. Do lam na asi. Alai ba song naking tong do adong positif na, tong do adong negatif na. Do lam na asing ngati. Apalagi ba ak molo o neng marhasohotan salah satu las ni rohani si matua te, apalagi hamu ak naposo bulung harus pintar itu memasak. Wah salah rohani si matua oh maluro ape parmai kobah mangalopah inna. Las doroha di si akamangnya. Dang hola si panganon. Doho si inumape amangina. Doho nang akka parabito. Parabito pe akka mangaka inang ba ido memesan. Oh. Ngamura-murabe si toron ba lau tumol lau manor abit. Pakaian itu. Idong sadu cerita saya marungut-rungut inat tahun tu amat tahun. Pah, belikan dulu saya baju. Baju saya yang panjang itu enggak ada. Di Batudu. Adong do HP. Pah, baju saya yang pendek itu enggak ada. Ina. Di Batudu. Adong do HP. Pah, warna putih baju saya tidak ada. Di Batudu. Warna hitam di Batudu. Warna kuning di Batudu amat tahun muse. Segala baju adong do HP di nat. Dituhur inat tahun. Itu. Gabi bingung main inat tahun. Waduh apa ini? Ay gabi si gunung nama bajuan hubereng. Eti akaina. Dituhur. Ala ngatabu be memesan songonaking manang lau tumor do lam na as. Itu. Nah, imamolo dari segi kemudahan. Bohado hitam mamereng dari segi ba tentu najulu ati akka nama rumur 40 tahun tu gijang pe ba dang pola mabiar behita. Dang pola adong akka pelarangan ibadah hati ai.
ate akamang ina. Sonari do. SK 3 menteri asing masuk on tuson, ot tuson. Ido. Gama biar be isi do nama teon. Ido. Di ladang pe, di hauma pe, di jabu pe terancam do. Dang hola ni namar kendara pe. Dohot di perdelana pe. Akamang akainang. Buido mabiar hita terancam nang ngulutta. Artinya bagaimana kita memiliki rasa aman itu? Pola dosa pi adong na pindah ke warganegaraan untuk memiliki rasa aman. Aku butuh dison bala memang di Papua do mertiga-tiga do di si di Kupang Pesongoni do hubere kami bertiga-tiga adong do toleransi, apalagi ado CI jagalikan adong musim inna nabas inna itu. Jadi tangpola akka agama na asing pe ala tabuni toleransi ti ape molo di hutatta di Sumatera Utara terlumobi na pelarangan bedue itu bahita pe ape di sonset tabu tong ma di Makassar pe tabu do persauran te toleransi amanginang na itu. Jadi neng dohonon amanginang rasa aman itu menjadi harga mati. Sudah nai jala daharo kita menginginkan asa terancam ngulut tahun akamangina. Alani marhite hatan di debata bahwasana dang naga becuriga hita tujolma alai ise hita naboy menjamin rasa aman di tonga-tonga ni ngulut. Ima holat debatado nagabe pangusadiatta. Holan debatado na mangurupi hita. Holan debatado nagabe haposatta di tonga-tonga ni ngulutta. Ido amang inang. Na patuluhon di Papua marhite turpukon dang di paloas Tuhani hita asa di bagasa biar. Lapatan na di boto Tuhani ido akan amasa di tonga-tonga ning ngulutta. Di boto Tuhani ido hita perbiar. Ima akamang akaina. Alani ido na taida marhite turpukon amang inang nang dihita saluna. Napaupaton unak ya hita ditinggalhon Tuhani. Lapatan na disiya kamang akainang molo hita bui do maninggalhon Tuhani. Bui. Alayanggo debata dak ya ditadikko kita. Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. Jalaido na di Papua marhite nang turpukon. Na perpudi bongok do Tuhani di Jabutta, di rumah tangga tadi tonga-tonga ni parsaurat. Alanido didok dua hal marhite nang turpukon ikon di bagasan posniroha do hita jalan apa duahun asa unang mabiar hita di saluhna perdalanan ni ngulutta. Amin martangiang mahita. Jehovah debata amanami na hutadahami di bagasan Yesus Kristus. Madok muliate dohami ale Tuhan. Di asini roham, di denggan di basam, di partikian na dilehom mutuhami ale Tuhan. Tardumobi diari nabadiaun diari minggon rak marsaur hami memuji pasangapon guarmu nabadiai.
Anggia nia Tuhan hatam nabadiai marurat jala marparbui mai di roha nang pikiran nami. Paingot tok kami asa lam takas kami di bagasan pos ni roha jala padau kami Tuhan sian biar ni roha. Asa tok kami ale Tuhan di bagasan nang las ni roha. Ale Tuhan utangnya kok kami ima namasa di tonga-tonga ni huriam na parjulu may na di bagasan parsahiton nyonya si Matupang boru si Manjuntak nyonya si Tua Banjarnahor boru Manulang nyonya Parulian boru Pasaribu aha Manurung nyonya W Naibaho KR boru Pasaribu nyonya J Sitorus boru Panjaitan nyonya P Silitonga boru Samosir nyonya P Silaban boru Pakpahan H Sitorus Pane Situa H Simanukalit nyonya H Simajutak boru Bakara nyonya YS Tambunan boru Simanjuntak nyonya TP Sigalingging boru Sigilaban rinto nababan tuhodo pasat tami Tuhan hodo di batapat daun ni bolong alani Tuhan tuhodo upasatan asa lehonom muhamaluman ale Tuhan jamamah nang pamatang na di bagasan parsahiton ale Tuhan asa tong na sida Tuhan di bagasan hai pason nang las ni rohai ale Tuhan tangamum na badie mamangger bakum pasu-pasu laho mamasu-masu laho majama asa di bagasan hamalumon muliati ruh kami Tuhan ubah kami ima namarulang tahun kelahiran ima dimulai sian tanggal 10 Agustus saha tu 16 Agustuson adong mas 15 ulang tahun kelahiran remaja sampai dewasa jala adong sada ima ulang tahun kelahiran dari anak sekolah minggu alania le Tuhan wa kami di bagasan tangyang nam asa lehonomu gajang ni umur hai pason nang las ni rohai jala totong nasida makamulatehon ya kasaluh na pasu-pasu na di jalo nasida nasyak kodoi ala hodo mual ni pasu-pasui dohot tolu halak nama ulang tahun pernikahan keluarga na harmonis keluarga na dinggan keluarga na marhabiaran di bagasako Tuhan saya pasu-pasu Tuhan ubah kami ima diakka na masa di tonga-tonga ni huriam terlumobi tonga-tonga ni akka pakobasion ale Tuhan na patupahon ibadah di pos pelayanan goa jala di hari Minggu naro rodo yang melayani paduan suara yang melayani Minggu di pos pelayanan goa adalah kor perempuan parar Kamis dohot di ibadah pos pelayanan pare-pare na niuluhon ni inang padita boru sinaga dohot saluh na akka perayaan hari ulang tahun kemerdekaan RI ke-81 Tuhan hu pasat kami di bagasan tangyang nami asa pasu-pasu Tuhan anggiat nian marhiti akka pakobasion di tonga-tonga ni huria marsangap jala marmulia guar milam tabba akka bilangan na porsia di bagasako ale Tuhan pasu-pasu manang amang padita resort inang padita fungsional inang bibil pro dohot salu nakka situa nami amanami inanami na di HKBP Makasaron asa saurdo na sida le Tuhan
patupahon akka pakobasian Tuhan, jala totong marsangak marmulia guarmu, nabadia pasu-pasu akka ruas ni huriam, pasu-pasu diakka namangalehon, ucapan syukur hamoliation na di tonga-tonga ni huriami mar lopit haligadda pasu-pasumu ale Tuhan, jala pasu-pasu Tuhan, akka ruas ni huriam, mulai sian nama satu nama godang diakka ganup akka ulun nasida nama ragami, sarihon narikok di tonga-tonga ni ngulu nasida ale Tuhan, asa totong nasida makka mulatehon salukna pasu-pasu na pinasamu di tonga-tonga ni ngulu nasida. Muliate mahudok kami Tuhan, rapoko mahami dinasa ulun nami, pinuji mahotua namang pardenggan basa, marhite Yesus Kristus, martangiak kami Tuho. Amin. Marid de mahita, sian bukwede nomor 740, laus tapasaha ma piliata. Susungi Tuhan maparlinggo mani, Tuhan pasonang ngolumi, Tuhan maparlinggo mani. Ay Jesus tanah-tanah batuari, di tanah di ngolumon. Ay Jesus tanah batuari, hotro di saleleng nai. Oh Jesus partahanai, sai Roma olengo mami, pai masotos hosaki, sai Roma parlinggo mani. Ai Jesus tapato balatuari, di tanon di ngolumon.
tatangnya kon ma peliata, ali di bata amanami na di Banua Gijang. Horo haruruan ni saluhut silaw leon na dinggan do nasa ulibasa na maliutus. Hupasat kami masyan nalon mi tuhami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap no sus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa uparsyak kami pilihanon patibulhon harajaon mo. Ditonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silalon mi tuhami. Asalam girgir hami madok moliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say ro maharajaon mo, say sauk malomo ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sa darion hanguluan siya pari, say sama dosa nami songon panisa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami tugyo tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamo. Di sodako Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana bideho. Di dopak ko Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasar manamena tutodim. Amin. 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 Selamat hari Minggu Madihita.